Attaccata? No, semmai poi dopo da cuddu balcone là, dopo, de cudd'annu là, a bidda li che presu. E como inoghe custu.